Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Salut. Comment ça va ? Ça va, il fait chaud. Ah oui, bien fardé aujourd'hui, ouais. Ah bon ? Toujours, hein ? Ben, toujours. Avec un sourire, on se papaye. Voilà. Ah, en parlant de papaye. Faut pas changer. Oui. Il paraît qu'aujourd'hui, ça va être papaye pour nous. Ben, moi, il fait un salade papaye aujourd'hui. Ah, ah bon, on n'est pas dans l'émission Plaisir Créole. Non, ben, juste comme ça. Comme ça, l'arrivée comme ça. Voilà, l'arrivée comme ça. Il paraît que salade papaye, c'est un grand classique de votre famille, ça. Ben, nou ador sa. Salad papay, salad zananas papay, nou ador sa. Ah bon, dopi tan pti ? Ah oui, dopi tout ptit, mi manz sa. Donk, mi lé bégné dedan. Ou bégné dan salad papay ? Mi bégné dan salad papay. Ah bon, é dan salad papay, na rienk papay ? Na mang, zananas, papay. Akoz ou di zananas ? Parske mi di ananas. Ah, dakor, alor. Lé bon, moin, mi di zanana. Ben, moin, mi di an kréol zananas. Ouais, parske défoi néna, défoi na poin. Voilà. Ou konpran, hein, voilà, la konpri. Sa mèm, voilà. Ben, eh, donk, Julie, zordi la, hein, la, tout de suite, konmsa la, rienk pou le plézir de nos téléspectateurs de Kanal Austral é Piment TV, ou sa fé anou in ti salad papay. Akoz ou di salad papay ? Parske na pa rienk papay dedan. Ben, pou moin, ma touzour di salad papay, mé lé konpri ananas é mang dedan. Ouais, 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 ouais. Sof ke ou la pa trouv le mang. Oui, ben, donk, nora pa de mang. Ouais, ouais. Nora donk papay é... É ananas. É papay, néna dan la kour, té la. Ouais, donk, sa nou va kasé. Sé bon. Hein ? É akoz té fé sa rienk dimansh aprémidi ? Ben, parske mavé anvi de manzé. Non, mé poukoi dan la fami, lontan, tout le moun té fé sa ke le dimansh aprémidi ? Parske nou té rotrouv anou le dimansh shé nout mémé. É du kou, ben, mé tati i di, té, ben, alon manz in bon salad papay. Ah bon ? Voilà. Dakor. É apré, kan i ariv dernié zour vakans osi, non ? Ah, ben oui, mèm pandan lékol, apré le week-end, mèm si té gingn mal o vant, té pa grav, mé nou té èm sa. Ah bon, dakor. Voilà. Ok. É dernié zour lékol, kan lavé dernié zour lékol, té fé pa salad papay dan la kour lékol ? Si. Ah bon ? An CM2, sé moin lavé fé la salad de papay dan ma klas. Ah, dakor. Donk, ou lé in spésialis de la salad de papay. Ben, spésialis, mi koné pa, mé an tou ka, mi èm sa, donk mi fé sa avèk kèr, avèk amour. Ah, mi ador kan na piman. Ou ador piman ? Ah, mi ador piman. Ah, dakor, dakor. Alor, é piman dopi tan pti ou manz ? Ben oui. É ou pé pa manz in pla si na pa piman dedan ? Ben, dizon, sra difisil, hein. Sra difisil ? Ouais. É bon, ben alor, le papay, alor. Alor, le papay. Hein, é konsèy, ouais, ouais, di amoin talèr kosa i mèt dedan. Lé bon. Lé bon. Ben, alor, le papay. Alor, le papay. Alé, alé. Ils ont besoin d'un singe. D'un singe ? Pou kas papay ? Oui. Ah bon ? Et c'est toi qui fais le singe ? Ouais. Parce qu'habituellement, c'est toi qui fais le singe. Ouais. Hein ? Ah bon, dakor. É donk, ou gingn kas papay, ou ? Ouais. É salad papay, ou koné, ou ? Non. Ou koné pa ? Bon, ben, Julie va te montrer koman i fé salad papay, alor. Dakor. Ok, alor, bon, ben, Julie, mi lès aou alé rod le papay, hein. Mé bon, mi vien pa èk zot, moin. Parske amoin, karot boi, pa tro fé, pa bon, moin, sa. Sé viv dan la trankilité. Moin, mi anvi pa sak ou néna. Alor, lès... É néna dé papay laba, sa di. Ou va alé pran ? Première étape. Tank ou néna anvoyé. É mèm si i fo alé mèt tout zafèr dan... Bon, ben, Julie, tu... Mi lès Sivadji kas le papay pou moin. Ah bon ? Li, li kas. Parske ou gingn pa mon ti pié de papay. Ah ben la, lé in pé dir èk mon rob. Ah bon ? Ah bah oui. Dakor, sé mon ti rob la ? Ah bah oui, in ti pé dir. In ti pé dir, hein. Donk, mi va lès Sivadji alé. Lès Sivadji. Sivadji, ou sa fé le sinz ? Sivadji, fé atansion, hein. Bon, sa va alé, alor. Alé, va alé. La, sé koi sa, sa ? Ou lé an mod sinz, la ? Oui, mé atansion, ou mont, ou manz piman, Daniel, hein ? Parske sa, sé dé piman noir. Ou la vi ? Lé piman noir, lé retourné. Ah ouais. Julie, t'as vu les piments noirs ? Ma vi lé piman noir. Ouais. An fèt, sé koi lé piman noir ? Sé in piman koulèr noir. Oui, mé èske lé pli for ? Non, pa tro. Li lé in ti pé konm in légim. In ti pé, mé lé for kan mèm, hein ? Oui. Ah ouais, ouais. Mé lé in pé rar, i vien rienk in foi, in moi dan lané. In moi dan lané. É shé nou, tou lé zan, in foi dan lané, nou néna. Mi ador sa koulèr, lé magnifik. Ouais, ouais, sé di noir, hein. Ouais. É Sivadji, tu fais quoi ? Atansion. Koi arivé ? C'est les risques du métier. C'est les risques du métier. Bon, ben, vas-y alors, hein, parce que là, t'as papa, il est là-haut, là. Sé sa tout la fé. Oui. Oui, sa i fé desann amoin. Partou sa mi... Mais il n'y a pas de singe en haut, parce que si tu envoies ça sur un singe qui est super papaye, il va te renvoyer des papayes sur la tête. Donc... Détès amoin. Pourtan ma pa fé aou rien. Kritik amoin, fé desann amoin, ladan ou gingn pa rien. Bon, ben, je lâche mon truc. Si i fé amoin di mal, si i fé aou di bien. Mé oubli pa provèrb, i di in zour, i apèl domin. Ah, on va y aller. Allez, on y va ? Ouais. Allez. Olié d'okip amoin, alé soign ton fami. amoin dan mon koin, ma pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr, alé pran. Sekou lo pié. Alé. Sé bon, toi, lé papay ? Ah, ok, alor. Pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr, alé pran. Ouais. Sé bon, la gingn papay ? Mèrsi, Sylvie. Oui, ma gingn mon papay. Voilà. Konm out sourir ? Konm mon sourir, mé nou va konplété avèk dot ti papay ke nou lavé pri présédaman. Lé bon. Ti papay zone, ti papay vèr. Ok. Lé bon, alor, mé si, voilà. En fait, c'est notre bébé chien, enfin, c'est son bébé chien. Ouais. Et donc, tu vas enlever les fourmis sur lui ? Ouais. Ah bon ? On va faire. Et tu veux pas le faire cuire, hein ? Doucement. Non, parce que généralement, ici, quand on a un chien dans l'évier comme ça, c'est pour le faire cuire, hein ? Non, mais non, non, d'habitude, on n'a pas de chien dans l'évier. Ah bon ? Mais un chien dans l'évier, ça sert à quoi, alors ? Quoi ? Un chien dans l'évier, ça sert à quoi ? Ça, bah, ça sert à rien. Là, on nettoie. J'espère qu'il y a plus de fourmis. Bon, eh, on est en train de faire une salade de papaye, là. Son ton fami, lès amoin dan mon koin, ma pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr. Bon, c'est bon, là, on s'est occupé du chien. Quoi ? Bon, maintenant, ça lave mes mains, là. Ah oui. Hein, et après, nou pas à notre salade. Salade de papaye ? Voilà. Papaye et ananas. Papaye et ananas. Voilà. Bon, ok, bah, je te suis alors, hein. Ok, super. On fait comme ça. Oh, j'ai une idée. Quelle idée tu as ? Piment. On va l'appeler Piment. Ti piment. Piment, ben, na déza inn la. Non, mais c'est un mâle. Ah. Ah bah oui. Ben, écoute, si va, je mets dans une étiquette carton. Ben voilà, donc, on commence à couper, ben, on a les ananas. Ouais. Et puis la papaye, bien entendu, ça tu m'as trouvé là, là. Voilà. Hein ? Et qu'est-ce qu'on fait avec ça ? Ben, mi sa koup ma papay. Alors, donc, on va commencer à couper la papaye. Et il paraît qu'on enlève de lait de papaye quand il coupe papaye, hein. Ah, bah oui. Comment on fait pour enlever de lait ? Ben, moi, mi lav plusieurs fois. Ben, mi lav plusieurs fois, mi pas pa konmsa, mé. Ah, pi mi fé konmsa, mé lontan ou fé sa, non ? Ben, je sais pas, ben, mi fé sa pou le konkonm an règ zénéral, mé konmsa, voilà. Et sur la papaye, ou fé sa pour le fun ? Mais regarde. Ah, ah, sa mi fé sa, voilà. Je fais pour le fun. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Mais sinon, il faut laver, hein ? Il faut laver, ben oui, forcément. Voilà. Hop. Voilà. Voilà. Donc ça, c'est un papaye verte, hein ? Une papaye verte. Ou fé pa sa avèk papay mir, hein ? Ou fé sa, il faut aussi que le papaye, des fois, de temps en temps, un petit peu mûr, lé myé kan lé mir, an fèt, pa kan lé mir, mé kan lé in pé zone vèr. Un peu jaune vert. Voilà. D'accord, alors, un peu métissé. Un peu métissé, tout à fait. Donc, on lave comme ça, là, on enlève tout le grain dedans. Le lait dedans. Mais en général, ce que mi fé, sé ke mi pran ma ti kuiyèr, konmsa. Ti kuiyèr ? Mi rak, voilà, mi pran in ti pé, mi rak dedan konmsa. Pou bien anlèv les graines. Tous les petits grains dedans. Ouais. Tous les petits trucs comme ça. Et puis voilà. Olié trod in moiyin pou éséy fé desann amoin, olié d'okip amoin, alé sonz ton fami, lès amoin dan mon koin, ma pa domann aou. On enlève la peau de notre papaye. Ah oui. Et tu utilises quoi pour enlever la peau, là ? Un économe. Un économe ? Ouais. Et on dit un économe ou bien une économe ? Un économe. Mais parce que c'est tout le temps le femme qui ramasse l'argent dans la case, non ? Ah bah oui. Donc, normalement, on devait dire une économe et non pas un économe. Ah bah. Hein ? Mais là, c'est dans le sens où épluche. Ah bon ? Et donc, éplucher un peu. Ah bon, d'accord, alors, ok, alors. Mais il épluche bien, là. Ouais, bizarrement, il épluche bien. Bizarrement. Depuis tout à l'heure, hein ? Hein. Li té vé pa, ben la, li sé li vé. Ah ouais, ouais, kan li gingn télé la, la, li oi télé la, la, lékonom la, la, li marsh bien, hein. Ben. Ah oui, oui. En plus, li éplush bien, vréman, hein. Ah, mé regard sa. Ah, mé oi sa. Ah, d'accord. É talèr, apré, koman té pou débat ? Ben oui, mé oi. Otan débat. Kosa i ariv aou ? Non, pou éplush sa, talèr, té pou débat. Ah bon, d'accord, ok, bon. Voilà. Ben voilà, alors. Ok. Et là, ma vi, on a un peu de l'eau dans un bol, là. Kosa ou sa mèt andan la ? Alors, ladan, nou mèt du gro sèl. Ouais. É apré, ben, pou éplush ma papay, ben, mi éplush ladan, dan lo gro sèl. Ah bon ? É pou fé koi sa ? Pou évit ke na de lé ki kour partou ? Osi, épi pou, ben voilà, moin, mi pans ke i stériliz in pé la papay, épi sé pou... Stériliz la papay. On va dir sa konmsa. Ah bon ? Mé sé pou atandri la papay. Ah, d'accord, ok. I atandri la papay é du kou, voilà. Ok, papay, sé kan mèm in ti marmay i ékout pa, hein. Lé pli dir, hein. Donk, fo atandri ali. Fo atandri ali. Ouais, ouais, ben, Sivadji ! Ou vé pa mèt in pé dan lo sèl, non ? Vien, vien atandri in pé. Non, pa ditou. Ou vé pa mèt in pé dan lo sèl ? Non, parske i paré lo sèl i atandri marmay. Non, pa ditou. Hein, lé bon la, OK, dakor, lé bon. OK. Non, mi sa rajout in ti pé de sèl fin dedan osi. Bon, voilà. Konmsa. Ou rajout in ti pé de sèl fin osi dedan, la. Bah oui, tant qu'à faire. Ah, parske poukosa i mèt gro sèl, zénéralman ? Mi èm bien mèt gro sèl, ma touzour mèt gro sèl. Ah bon ? Mé apré, la, ou rajout in pé de sèl fin parske lo gro sèl lé pa asé, hein ? Voilà. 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 La, mintnan, ou lavé dé papay in pé pli mir talèr ke nou la trouvé, hein ? É li lé pa mir, li lé ant lé dé. Li lé ant lé dé. É du kou, mi fé in ti mélanz de vèr é de zone. Voilà, é ah, alor, nou na du vèr, du moin vèr é pi du zone. Voilà, sé sa. Nou na de tout la, la, hein. Nou na de tout. Nou na lé troi koulèr, hein. Nou na lé troi koulèr é du kou, bon, sa, mi sa la bann, parske nou na pa. Ouais. É mintnan, ben voilà. On va éplucher notre papaye. Konmsa, an fine lamèl, konmsa, la ? An fine lamèl. Hein, é donk... Apré, na dé zan i èm bien fé avèk boushon de bièr, zot i èm bien. Akoz boushon la bièr ? Ben, mi sé pa, i di lo ti papay lé méyèr, la salad apré. Parske boushon limonad la pi. Hein ? Boushon limonad la pi, koméla. Ben voilà, si, boushon limonad, parske domoun i boir rienk la bièr, donk rienk boushon la bièr. Ben alor, ben boushon kot, alor, limonad kot. Non, limonad kot, la pa boushon, li. Ben si, té, lo ti kapsil la. Ah ouais, donk fé sa, alor. Ou vé pa fé in kou avèk sa pou mont anou ? Ben, trapé, si néna. Atann, sa revien la. Sa, ouais, sé in sanblan de boushon de vin, mé lé pa grav, hein. Parske li fé kanmèm. Ah, voilà. Donk moin, sak mi fé, sé ke mi pran lintérièr konmsa, mi rak, mi rak, mi rak, mi rak, é apré, ben, ouais. Voilà. Ou rak ? Ou boir in bonpé, non ? Mi rak in bonpé, apré mi pran ali é mi mèt ali dedan, konmsa. Ouais. Mé sa, par kont, sra trè fin. Ouais, ouais. Li va tonm trè fin. Ah, moin, mi èm kan lé in pé pli gro, ben, konm mavé fé, la fason klasik. Avèk lékonom, la ? Lékonom. Voilà. Ben la, i sèr rapid. Si, si, ben, si ou suiv ali a landroi, lé bon, li. Méyèr. Ouais. Voilà. Voilà. Fo fé atansion la min osi, hein, parske sa i rak la min tout sa, hein. Ah. Bon, i fo pansé osi apré pran de piman é in ti pé de konbava osi, ben, pou fé, konbava osi dan la salad ? Ah, mé biensir, i donn in ti gou, i relèv in pé lo gou, mi trouv, moin. Apré, na dé zan i èm, na dé zan i èm pa. Ah, dakor, OK. Mé moin, mi èm bien mèt in ti pé de konbava dan mon salad de papay. É i paré ke salad de papay, sé d'orizine thaïlandaise, sé vré ? Ben, an fèt, moin, mi koné ke lé Thaïlandais, kan zot i fé sa, zot i fé salad papay. An fèt, zot i fé de la papay avèk du poisson, in ti pé de piman dedan. É an zénéral, bon, ben, sé plis kuiziné, an fèt. Dakor. Mé par kont, la Thaïlande lé loin du Mexique parske la papay i vien du Mexique. Originaire du Mexique, apparemment. Hein ? Ouais. Ouais. Hein ? É lo piman ? Dan la kour, ma pa anvi di de l'Inde, mé apré, èske lé vré, lé pa vré, fransman, non, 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 biensir, i sort d'Asie, mé la kour Bassin Labou. Ah oui, lé posib. Originaire de la kour Bassin Labou. Ah oui, à Saint-André, Réunion, tout à fait. Voilà. Alon rodé. Alé, alon rodé. Hein ? É parèy, na piman noir osi isi, la, aktièlman, la. Na lo piman noir, donk poukoi pa mèt in ti piman noir dedan ? Bah oui. Lé bon. OK, ben alon rodé lo piman noir, alor. Alé, on y va. OK. Alé, sé parti, on y va. Ou na in ti panié ? In ti van. Pou rod piman ? Ah, dakor. Moi, j'ai un petit chien, il s'appelle Piment. Voilà. I apèl Piman ? Voilà, ça remplace le van. Ah, sa i ranplas lo van ? Ouais. Dakor, alor, OK. Piman. Ou la trouv piman osi, la ? Ouais. Ou la parti dan in not karo, la, machin, parske lo zardin lot koté, mé isi osi na piman. Parske isi na toultan piman partou, hein. Ah ouais. É rogard la kantité piman néna la. I bril pa lo doi kan ou trap piman konmsa ? Non, an zénéral, apré, mi lav bien mé doi. Ah bon ? Donk, hop. Donk, sé bon. In ti pé de konbava ? Mèt dedan, ouais. Fèy de konbava ? Fèy de konbava. Ah bon, voilà. Ou mèt fèy de konbava dan sa, non ? Oui, in ti pé avèk sitron osi, mi èm bien, moin. Voilà. Piman noir. Comme tu l'as dit, Sivadji, je ne dirai pas devant la caméra. Bah oui. Qu'est-ce qu'il faut pas dire devant la caméra ? Quelque chose qui est entre lui et moi. Voilà. Donc voilà notre piment noir. D'accord ? Ann i voi. Donk, in ti piman noir, zis pou dir ke nou la mèt in ti piman noir dan nout salad. Mé la, ou na du piman rouz, vèr é noir. É ben ouais, té mank in ti pé oranzé, mé bon, lé pa grav. Ouais. Ouais, vèr, zone, rouz, sé bon osi, in ti pé rasta, non ? Ah ben, rasta, ouais. Ouais, ouais. Et toi, qu'est-ce que tu fais avec ça, toi ? Té, arèt martiriz lo shien la, sé vré. Mais non, mais sinon il crie. Ah. Bon, ben, OK, alors. Allez. Donc ça, c'est le piment noir qu'on a chez nous et qui est là une fois par an. Ça dure un mois, puis ça repart. Voilà, piment noir. Salut, je m'appelle Piment. Et je vais voler la vedette à Monsieur Conan. Big up Kanal Austral. Kosa la trouvé la ? In ti sitron. Ah, in sitron ? Hein, in ti sitron. É ou mèt in sitron dedan ? Mèt in ti sitron dedan, in ti pé, in ti ji sitron. Ay. Ah ouais. Oui, la, sé bon. Olié d'rod in moiyin pou éséy fé desann amoin, olié d'okip amoin, alé sonz ton fami, lès amoin dan mon koin, moin pa domann aou rien. É si ou lé pa bien. Sa avans. É la, nou kontinié. Donk, nou la pas in pé o vèr, nou la fé in mélanz. Ouais. Donk, lé dové èt bon, hein. Voilà. É apré, lé zanana. É apré, lé zanana. Moin, mi di zanana, moin. Mé mintnan, la, zanana, zanana, mintnan, mi di anana. Voilà. Ouais, ou pas in kopine i apèl konmsa ? Anana. Ou pas in kopine i apèl Nana ? Si. Ah bon, fé in ti koukou Anna. Anna. Koukou Anna. É koukou Angélique. Voilà. Angélique ki rogard anou a Sin-Dni laba. Ah bah oui, hein. In ti koukou. Mi pans azot kan ma manz mon salad. Va zéro apré. Non, va manz salad tousèl. Pa dékoné koman mi lé. Et là, tu passes à la papaye crue verte, hein ? Voilà. Notre papaye trois couleurs. Voilà, trois couleurs, c'est ça. Ouais, papaye trois couleurs. Voilà. Voilà. C'est pas compliqué, hein, pour l'instant. Non, c'est pas compliqué, y a rien de compliqué. Pour l'instant. Ben, mi té ptit, mi té fé salad papay. Ah, ah. Donk. É tout le moun i fé alor ? Mé bien sir, tout le moun i fé salad papay. Julie ! Oui. Il y a Sivadji qui veut chanter une chanson. Ben, Sivadji, chante un peu pour moi. Sivadji, tu veux chanter une chanson ? Non, c'était, en fait, il y a beaucoup de couleurs dans la salade. Il y a beaucoup de couleurs dans la salade papaye. Hein ? Parce que I like to eat like a rainbow. Builds my body and makes my brain grow. It's my appeal and my blood flow. I like to eat like a rainbow. Voilà pour ça. Ouais, tu aimes manger de l'arc-en-ciel ? Voilà. Tu aimes manger comme un arc-en-ciel ? Bah oui, parce que comme l'arc-en-ciel, chaque couleur de l'arc-en-ciel, ça fait un légume. Du coup, comme il y a cinq couleurs et comme il faut manger cinq fruits et légumes par jour, du coup, voilà. I like rainbow. Voilà. Ok. Bon, d'accord, alors, ok. Sa, ou prononce là où ? À l'école. À l'école ? Ah bon ? Bon, mais d'accord. Fais un petit coucou à ton prof, alors. Coucou le prof. Coucou le prof ? Ouais. Eh bon, alors, ok. Eh, c'est quoi que tu fais des ordres, là ? Ben, il a envie de dormir, mais il trouve pas la bonne position pour dormir. Ah, d'accord, alors, ok. Toi aussi, tu le mets sur une table. Ben oui, mais si je le mets par terre, il va courir. Donc là, c'est bon, là, tu as les trois couleurs. J'ai mes trois couleurs. Tu vas rajouter l'ananas ensuite dans un petit instant. Voilà, mais là, on va laisser reposer un petit peu. S'il y a des mangues, on rajoute des mangues. S'il y a des litchis, on rajoute des litchis. Bah oui, les litchis aussi, c'est bon dans la salade de papaye. Et moi, quand j'étais petit, on rajoutait des jamalac, parce qu'à côté de la maison, il y avait des jamalac. Ah, moi, mi ador manz jamalac avec sauce piment. Ah oui, mi ador sa. Ah, d'accord, moin, ta gout la. Ah là là. Non, lé bon. Sa, sé la fami i ador sa. C'est bon, hein ? Ah, ou néna jamalac. Moi, oui, peut-être. Ben, écoute, hein, moun néna jamalac, fo bien in pé. Mais c'est un charme, hein. Ah bon ? Ah, mais bien sûr. D'accord, ben, mé néna in pé de charme, alors, mé néna jamalac, hein. Néna in charme, voilà. Fé koz mon kouyon, sa, non ? Non. Non, d'accord. Non. Hein, et donc là, tout est bon, là, alors, hein ? Tout est bon. Tout est fine. Salade papaye. On va couvrir un petit peu. On va couvrir un petit peu. Voilà. Oui. Et pour que la papaye puisse se reposer un petit peu. Voilà. Parce qu'il est fatigué. Il est fatigué, hein. On l'a stressé, là, hein ? Ah oui, on l'a bien stressé. Et la papaye, donc, pour que l'eau de sel puisse entrer un petit peu dans la papaye. Oui. Hein ? Voilà, pour que l'eau de sel puisse imprégner la papaye et puis pour que, ben, la papaye puisse se détendre. Et donc, pour laisser la papaye attendrir. D'accord. Donc, c'est 10 minutes, voire une trentaine de minutes. Moi, généralement, mi fé 10, 20 minutes et après, c'est bon, quoi. Ouais, en fonction de kou ou na pou boir a koté. Ah bah oui. Hein ? Parce que kan i manz salad papay, i boir koi a koté, sa ? Ben, en général, là, en ce moment, ce serait un petit vin blanc, il passerait bien. Ah ouais ? Ah bah oui. Avec modération. Bah oui, avec modération, toujours. Un verre de l'eau aussi. Un verre de l'eau, oui. Ouais, donc, il faut parce que kan piman i froid, parce que là, on a pas de piment. Ah oui, par contre, moi, quand même, salad papaye, c'est toujours un petit verre d'eau glacée à côté, au cas où, et voilà, quoi. Ouais, ouais, ouais. Parce que piman, la, sa pa zoué avèk sa, la, non ? Ah, ben, il faut pas. Un bon salad papaye, c'est un salad papaye avec piman. Non, mais faut pas aller trop fort non plus, parce qu'après, il gâche le goût. Et si ou èm bien manz salad papay, ou vé reprendre, reprendre, ben, du coup, faut pas trop mettre de piment, un petit peu. Mais mi èm bien mèt kan lé bien pimanté, mi ador sa, moi. D'accord, alors. Ben, bon. Voilà. Ben, nou va gard sa in instan, alors. Ben, lé bon. Bon, 30 minutes, nou lé la, hein ? Donc là, mi sa okip de mon ananas. Ouais. D'accord. Et donc là, ben, mi sa anlèv la po. Et on enlève les yeux, tout ? Les yeux et tout, ah ben oui. Ah ouais, et koman ou fé pou anlèv les yeux ? Alors, c'est simple. Ou bezoin in kouto dan zié ? Ben voilà, bezoin in kouto dan zié. Ah bon, bin bon, OK. Rès pa dovan moin. Métod barbare. Métod barbare. Mé rès pa dovan moin. Vo myé ou dékal. Là, tu enlèves les yeux. Là, j'enlève les yeux. Ah ouais. C'est une technique pour enlever les yeux, là, hein ? C'est une technique, bon, moi, je sais pas, ben... T'as appris ça de ta mère ? Ouais, voilà. Ah ben, fais un petit coucou à ta maman parce que... Ben, coucou maman. Bon, en fait, à chaque fois mi sa fé in trik, fo mi fé coucou maman, alors. Ouais, parce qu'à chaque fois, c'est bien pour apprendre petites affaires. Mais disons qu'en regardant, à force de regarder, et voilà, du coup, c'est comme ça qu'on apprend. C'est comme ça qu'on apprend. Ouais. Y a pas de machine pour faire ça, parce que c'est compliqué de faire ça, hein. Ah, moin, mi fé èk la min, moin. Fé èk la min konmsa ? Ben oui, c'est quoi le problème ? Bah, y a pas de problème, mais c'est long. Non. C'est pas long. C'est pas long, ça. Ah ouais, il faut un peu de patience, alors. Hein ? Faut avoir de la patience, comme toute chose. Voilà. Et puis, facile de faire la papaye que faire les ananas, hein ? Ben oui. Ah ouais, ouais. É ou antann bann zoi laba, koman i kri dan lo fon laba la ? Eh ben, i yèm kriyé bann zoi la, mon Dié. Koné pa kosa la fé azot, mé mon... Moin la pa fé azot rien, mé apré, na dé pan anba la ke nou la u la. Mé pétèt se sont les nouveaux arrivants. Donk, pétèt ke la promiscuité ant lé pan é lé zoi, pétèt ki fé ke zot i kri konmsa. Ben, pétèt, ben, lé san zot menasé, donk du coup, voilà. É ben, pan sa menas in zoi, konm on l'a dit. Ah ben si, le pan lé tèlman magnifik. Mé sé dé jenn pan, hein. Mé la pa inn la pèrd la ? Oui, la volé. Anfin, la pa volé, demoun pa volé, hein. Eh ben, la volé. Sétadir ke lé pan i vol. Ben, justement, la volé, ben, du coup, konm la, li lé dan la natir, eh ben, li lé dan lo fon la kour laba, mé li gard in kou. Li la parti eksploré, hein. Voilà. É bientôt, nou nora dé pan sovaz isi. Daniel, i rès rienk in pan ? Lot la volé ? Trouvé ? Li la parti dan la natir ? Ah. Ah ben voilà, li lé dan la natir, li va dan la foré laba, alor. Ah. Pétèt li va revni. Pétèt li va revni, non ? Fo li revien. Ah oui. Dé ananas, hein, pou troi papay, hein. Voilà. É aya, kosa i vé dir ? Aya, sé kan mèm. Sé, di amoin, kosa aya i vé dir ? Aya. Mi koné pa kosa aya i vé dir. Di amoin in ti kou. Non, mi koné, ou vien di amoin. La, sé mintnan, ou vé pi di. Aya. Aya, kosa i vé dir ? Aya, ben, mi koné pa kosa aya i vé dir. Kan banna i trap in afèr, i zèt atèr, i kas la. Ben voilà. É la, ou vé trap lo zanana, ou vé zèt atèr, ou la kri aya. Mé non. É kan ma trap mon kaméra, ou la arété. Ben voilà. Ah, ah, kosa i vé dir aya ? Mais je sais pas, moi. Mi yèm bien dir aya, moi, c'est tout. Ah, mi yèm bien dir aya. Mi yèm dir aya, moi. Lé bon, alor, aya, alor. OK, alor. Hein ? Bon, nou lé touzour dan la salad papay, la, non ? Ah oui. OK. La, i fo fini in kou, lès. Lé bon. Bon. É la, lé zanana, ou koup ali an ti transh konmsa, hein ? Ouais. Anfin, konmsa, hein ? Non, sa, ou koup ali an ti morso ankor, la, hein ? Voilà. Ah ! Koi ki fé ? Ma koup amoin. Ou la koup aou ? Eh ben, c'est ça, ces accidents de la route, hein, qu'on veut, hein. Bon, on continue la salade ? Talèr, oui. Talèr, fo repoz in ti pé. Ah oui. Et ben voilà, maintenant, c'est les ananas sont coupés. Voilà. Hein ? Ou doi osi lé koupé. É mon doi osi lé koupé. Ah, ah. Inn èr d'tan fé avèk lo san. É kan i di konmsa, i fo alé donn in pé lo san la, hein. I donn pa lo san, ou ? Mi donn pa ditou. Voilà, é donk pandan inn èr d'tan, out doi la koulé. Bon, la, kosa ou la mèt dedan la ? Out pilon la. Ah, ma mèt konbava avèk piman. Konbava avèk piman, hein ? Ouais. Lé bon. Atann, OK, mèt pa d'sèl, non ? Sa mèt de sèl, non, la ? Ah, sa mèt de sèl osi, alor. Lé bon, alor. Hein ? É alor, nou travay avèk in min kan la fine koupé, hein ? Ah oui. Ouais, é la bien koupé an plis, in min. Ah, bien koupé. Mèt in kou la. É la, a shak foi ou fé in afèr, out doi lé lévé dèrièr. Lé lévé. La, mi oblizé suiv out doi, hein ? Mont in kou lo doi. Mont lo doi la. La, fo mont lo doi. Lé amizan, sa. Ah oui. Bah, inn èr d'tan fé avèk lo san koulé. Ouais. Ma fiy, ou alé donn in pé out san laba, hein, l'ARS, hein ? Sé bon, ma alé doné. Donk ladan, ou néna piman, oui, konbava, épi apré, ou sa mèt in ti pé d'sèl a koté, hein. Mèt in ti pé d'sèl. Donk la, ou sa pilé. É avèk out doi fine koupé la, la, ou gingn pilé, ou la ? Ékout, ma éséyé, in. É sé koi se sèrvièt k'ou mèt odsi la ? Ah, an fèt, ma touzour u pèr parske an mèm tan, mi té pil é le ji, le piman, an fèt, i vol dan mé zié. Kom mi té pil tro for. Donk, du kou, bin, moin, ma préféré gard sèt mimik la, pétèt. Sé in mimik, mé pou moin, sé, oh, lé primordial de fèr sa. Mèt mon torshon pou pa piman i vol dan mé zié. Voilà. Donk, tout lé jan ki rogard anou, zot i vé pilé é pou pa ke piman i vol dan zot zié, mèt in torshon par dsi. Voilà. Pa konpliké, in ? Non. Sèl, konbava, piman. Piman. É sak i vé, in pé de sitron osi. Lé pa pli mal. Le sitron, sé apré, in ? Moin, le sitron, mi mèt apré, in. Voilà. Voilà, ou anlèv donk tout lo la. Ou relav alor ? Mi lav ankor in ti pé, sé tou. Donk, bin, ou anlèv pa le sèl la, kan ou lav konmsa la ? Bin si, in ti pé. In ti pé. Voilà, la ou anlèv, ou lav in ti pé. Rienk, sa sé rienk la papay sa, in ? Sa sé ke la papay. Parske la papay lé in ti pé pli danzéré, li, kom on diré an bon kréol. Sétadir ke li la, li lé in ti pé lé dedan é tousa, in. Donk, fo lav in ti pé plis, in. Voilà. Fo lav in ti pé plis, oui. Sa nétoy pa. Ou la gouté ? Lé bon, ouais. Ou la gouté ? Mé zistoman, ou va dir, moin, ou la pèr, si la poin asé de sèl, ou si néna tro de sèl dedan, et cetera. Mé lé zis parfé, koi. Zis parfé. É la, ou pé asézoné. La, kom va asézoné, ma mèt in ti pé de sèl, ouais, mé pa bokou. In ? É voilà. Tiens, mé la, na piman la, la. Oh, la, sa va, la. La, sa va, la, in ? Oui. Parske zénéralman, la, bokou plis ke sa. Moin, mi mélanz avèk mé doi an règ zénéral, in. Oui, mé out doi fine koupé. Pi mi pran in ti pé de sitron. Ouais. Sa koup mon sitron. Le sitron ? Ouais. Na pa tro de ji dedan, an fèt, in. É la, ou touy, ou mélanz. Mélanz. É sak mi fé, sé ke mi mèt in ti pé de vinèg osi. Ah, ou mèt vinèg, vinèg d'alkol. Mé zis in ti pé, voilà, in ti pé. Vinèg blan. Konmsa. Voilà. Zis pou déglamèt in pé. Mé tousa, sa va s'adousir avèk lanana. Ah bon. Ke nou va mèt dedan. Lanana oubien lananas ? Lananas. Dakor. Donk, la, mélanz bien. Si bezoin, donk a shak foi, i fo gouté pou voir si i mank du sèl, fo razout in ti pé de sik. Néna i èm bien mèt de sik osi dedan. Ouais. La, nou la poin de mang, in, mé normalman, avèk lé mang, lé myé osi, in. Ah, avèk lé mang, sa fé in super gou osi, ouais. Ouais. É mintnan, nou razout in ti pé nout ananas. É la, ou razout lananas. Voilà. Lananas, sé pou le koté in pé pli sikré, in. Sikré, tout à fait. Voilà. Donk, fo mélanzé vréman de l'asidité ki lé dan la papay vèrt, in, épi apré le sikré ki lé dan lananas, évantuèlman la mang osi, non ? La mang osi, ouais. La mang, sé in mélanz de sikré é d'asid, in. D'asid é de sikré, an fèt, ouais. Voilà, exactement. Donk, la. I fo pa avoir pèr a tourné avèk lé min. Ah, bin, moin, mi trouv ke in salad papay lé réisi kan ou fé avèk lé min. Ah bon ? Oui. Ouais, ouais. On diré ou la fé sa tout out vi, in ? On va dir sa konmsa. Tout out vi ? Ben, à peu près. Toutes les vacances de ma vie. Toutes les vacances de vie, hein ? Toutes les vacances de ma vie. Ouais. É la, i mank in ti pé koi ? Le vinaigre. Voilà. Donk, le vinèg, fo rajouté an fonksion, hein. En fonction du goût, à chaque fois, on goûte. Fo gouté, hein. Mont in kou, kan ou gout la, koman i lé la ? La kou de boush trans papay la. Bon, nou repèrs ankor in ti pé de sitron. Parske an fonksion du goutaz, ou va remarké ke néna, i mank in ti pé de sitron, hein. En fonction, toujours, voilà. Parske i fo gouté. Il faut goûter. Pou bien aprésié la kantité de sitron, de piman, de sèl, de konbava, de vinèg. Toujours, voilà. Parske an fèt, na ke sa kom ingrédian, pa plis ke sa, hein. Pas plus que ça. Voilà. É la, ou lès in ti pé repozé o frigo. Apré, mi lès repozé o frigo. Voilà. Konbien d'tan a pé pré o frigo ? Inn èr ? Bin, sé selon lé gou, si ou yèm kan lé bien glasé ou pa, donk, é pi, i fo ke néna in ti pé dolo, in ti pé d'ji dedan, non ? Ah oui. Ouais, parske la, li la pankor fé son ji, mé si ou mèt o frigo, li va fé in ti pé d'ji dedan. É avèk le ji mélanzé avèk se piman la, voilà. Koman i di sa ? Inn tiri ? Ah mon Dié, mi di pa sa, moin. Ou di pa sa, ou ? Akoz ou di pa sa ? Moin, mi di ke sé réisi, ke sé délisié. Voilà, pa inn tiri. Voilà. Ah, parske néna in fanm zorèy la arivé in zour, la di inn tiri. Ou té yèm pa sa ? Mi yèm pa sa. Ou koné. Alor ? Lé bon ? Lé bon ? O frigo mintnan ? O frigo. Ok. Son ton fami, lès amoin dan mon koin, ma pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr alé pran in bin. Olié d'rod in moiyin pou éséy fé desann amoin, olié d'okip amoin, alé sonz ton fami. Lès amoin dan mon koin, ma pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr alé pran in bin. Olié d'rod in moiyin. Ébin, nou voilà apré, in ? Ouais. Kèlk minit apré ? Kèlk minit apré. Kèlk zèr apré. Oui, kèlk zèr apré. Kèlk bien zèr apré. Nou la shanz d'androi, mé nou la pa shanz de froi, puiske nou la pa kas la shèn de froi, nou la romèt dan le frigo. Ba, sé la boul, nou la romèt dan le frigo in ti pé pli ba, isi mèm. Voilà. In, donk la, mintnan, ou va gouté, pi ou va dir amoin konmsa koman i lé, koman i lé, out salad, out salad transh papay, parske sé le tit de lémision, nou la apèl ali salad transh papay. Dakor. In ? An omaz a out sourir. Ah, bin, lé super. Bon, mé lès aou gouté, alor. Ouais, lès amoin gouté. Lé bon ? Alor ? Super bon. Donk, lé pa tré konpliké a fèr in salad papay, alor. Lé pa tré konpliké pou fé. Mé bon, alor. Bin, nou artrouv la proshèn foi, alor. Nou artrouv la proshèn foi. Dans une nouvelle émission Plaisir Créole sur Kanal Austral et avec une nouvelle recette. Et sur Piment TV. Mé bon. Alé, nou artrouv. Voilà. Bin, à bientôt. Bye bye. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.